Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 8 tarík Februari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore ekkán hóbor loiyaré. Arekkán de asé Mog báiye ókkole Bangladecór hékuli fáyar gorí aré de asé Bangladecór estániyo boin uggwáre de asé gáil gorí félailde. Íba aijja de asé cóhid ói giyé hoódde hínor babote hóbor leikké, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Arkanor zobinor bútore goto háliya militari kaunsilor torfóttun zibá háwai hámla goijjé de asé, híbar mazé de asé becá beci manúic ókkol, Mog báiye ókkol moijjé de hínor de asé garí loiyaré áñçadde, hínor babote militari kaunsilor torfóttun kessú hóbor leikké, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Hás gorí de asé, foóila cúrur mazé de asé, goto háliya Busidongor mazé zibá Mog báiye loiyaré, zibá militari loiyaré de asé, zobordos gorí aré lorai maramari soillé de asé, militari kaunsilor torfóttun de asé, becá beci háwai hámla ókkol goijjé. Háwai hámla ókkol gorónor zoriya becá beci Mog báiyer membar ókkol, bodda bodda de asé, neta ókkol de asé, mora giyé hén iyaré militari kaunsilor torfóttun leikíl de asé. Toi de asé, aijjar thaimor mazé yó, toi de asé, aró kessú manúic ókkole lekédde, raitiyar thaimor mazé de asé, becá beci thérak ókkol loiyaré zai zaiyaré de asé, manúic ókkole malamal ókkol áñçadde héndilla dahá zar. Toi beci issá Mogor torfóttun de asé cubá gorédde, kessú kessú manúic ókkole cubá gorédde, ziín niki Mog báiye ókkolor thérak ókkolottún manúic ókkole uáin uáin áñçadde garí loi loiyaré, híinoré de asé mora ókkol áñçar hén iyaré kessú manúic ókkole hoódde dahá zar. Toi aró de asé militari kaunsilor torfóttun de asé Busidongor mazé 15 lombor thérakor mazé zibá hámla solaiyé de asé, híbar mazé de asé becá beci zobos gorí hámla solonor zoriya de asé becá beci cót cót Mog báiye ókkol de asé moijjé, ar de asé Mog báiye ókkol de asé becá beci de asé gáil óiye, nuksan óiye hén iyaré de asé militari kaunsilor torfóttun de asé leikí diyé dahá zar. Hás gorí de asé aró din bodin militarir torfóttun hoódde, ziín niki Arkanor bútore, Bormar bútore bagi parti ókkol, Mog báiye ókkol asé, hítararé hótom goríbolla buliyaré, ziín militari asé, tarár torfóttun de asé, din bodin de asé, toiyari luwar mazé asé, din bodin de asé, maribólla buliyaré kucíc gorédde héndilla dahá zar. Ze honó zagar mazé zodi Mog báiye ókkol, bagi parti ókkole zodi militari loi zodi hámla goríbolla, lorai goríbolla zodi toiyari loiya táke de óile toiyari loi faribó. Militarir torfóttun de asé redi asé Mog báiye ókkolore juwab dibolla buliyaré. Hén hoódde dahá zar ziín zalem báiye ókkol asé ítararé. Toi hás gorí de asé din bodin Arkanor mazé ar Bormar bútore dhoilla bodhoilla zagar mazé de asé militari loiyaré, bagi parti ókkol loiyaré becá beci maramari lorai ónor duara din bodin militari ókkol moredde asé, ar bagi parti ókkol din bodin moredde asé. Hás gorí de asé tará maramari gorónor zoriya mazor dormiyanor mazé din bodin sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol morar mazé asé. Hás gorí ziín niki zalem sorkar asé, hítara de asé awam pablikore de asé, yar age mozlum Rohingya koumore de asé, Arkanor zobinor mazé maijjé, ehónor thaimor mazé yó ziín awam pablik ókkol asé, bagi parti ókkolore marer buli hoiyaré de asé, awam pablik ókkolore maribólla buliyaré kucíc gorédde, héndilla dahá zar. Toi aró de asé zibá goto macor mazé de asé Mog báiye ókkolor torfóttun Bangladecór hékule uggwá bulet zaiyaré foijjé goi maijjé Mog báiye ókkole, híba foronor zoriya de asé, ziyán Waikkam elaka asé, híbar mazé de asé uggwá boin de asé gáil óil, boin híba de asé, aijja de asé cóhid óiye moijjé hén iyaré de asé Bangladecór kessú hóbor hoiyé leikké de dahá zar. Hás gorí de asé ziín Mog báiye ókkol asé, hítarar uore de asé manúic ókkol, ziín Bangladecór estániyo manúic ókkol sorkaror torfóttun becá beci guccá hén iyaré leikké diyé dahá zar. Ziín niki dhoilla bodhoilla thaimor mazé ziín Mog báiye ókkol asé, hítarar zoriya Bangladecór estániyo manúic ókkolottun de asé becá beci nuksan ór, manúic ókkol de asé din bodin dhoror mazé perecanir mazé asé, ziín Mog báiye ókkol asé hítaralla buliyaré. Toi hás gorí de asé ziín Mog báiye ókkol asé, tarare úñciyari diyé, ziín bodhari elakar mazé estániyo manúic ókkol bocobac goré de asé, hítarare de asé zulum no goríbolla buliyaré. Ar zodi Mog báiye ókkolor torfóttun din bodin zodi masum ókkolor uore ar de asé mozlum manúic ókkolor uore zodi hámla goré de óile Bangladecór hékulor estániyo manúic ókkolor uore Mog báiye ókkolore de asé juwab dibo hén iyaré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun din bodin hoiyaré aiccé. Toi aró Mog báiye ókkolor torfóttun de asé becá beci dhoilla bodhoilla bána ókkol ektiyar goríyaré Bangladecór estániyo manúic ókkolore mas saitó zadde óile, kéti hóla goré de óile, híinor mazé Mog báiye ókkol aiyaré domki ókkol de manúic ókkolore dóriyaré loi zagói mas saitó zaile, híinoré de asé no goríbolla buliyaré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun hoiyaré aiccé. Toi hás gorí de asé ehónor thaimor mazé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé border guardore de asé becá beci kothin bábe de asé fahara ókkol dedde dahá zar, becá beci de asé hefazotor sáñte border raikké hén iyaré Bangladec sorkaror torfóttun de asé manúic ókkolore de asé hoódde dahá zar. Hás gorí de asé ziín zalem bagi aiccé Mog bagi ókkol hín aironor forolota Arkanor mozlum koumottú de asé zulumor mazé dhubi táa foijjé. Toi ar Bangladecór estániyo manúic ziín niki border elakar mazé bocobac goré de asé, tarattún de asé ocánti perecanir sáñte zibon zabon gorá forer hén iyaré hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí añára yó Bangladecór sorkarore becá beci cúkuriya zanai, añáráre de asé tarár decór mazé sahara di diyé hénolla, hefazotor sáñte raikké diyé hénolla buliyaré. Toi Bangladecór estániyo manúic ókkolore cúkuriya, tarár zobinor mazé de asé 10-12 lak Rohingya koumore de asé 8-9 bosór molla sahara diyé de yíanolla buliyaré Allar hañsé cúkuriya. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor freedom fighter ókkole de asé din bodin Mog bagi ókkol loi lorai ókkol goródde. Ar de asé message ókkol de diyé dahá zar, Arkanor zobinor bútore zetodin foijjonto mozlum koumor hókore azad gorí no fare, Rohingya koumor hókore de asé azad gorí no fare, etodin foijjonto Arkanor zobinottú no nilibo. Alhamdulillah, zalem ókkol loi de asé fight goríbolla buliyaré, lorai goríbolla buliyaré din bodin toiyari mazé asé, din bodin gorom mazé asé, hén hiyaré de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé Rohingya koumore hoó diyé dahá zar, Rohingya koumore de asé din bodin duar aras ókkol gorér, hafizul Kuran ókkole, alem ókkole, beca beci Arkanor zobinor mazé lorai goríbolla buliyaré, dóilla bodilla zagar mazé lorai gorar mazé asé. Hínor mazé Allah pake ehón foijjonto kamiyabi mazé raikké, sar mottún de asé kamiyabi sáte raké fán buliyaré Allar hañsé bekkúnore dua aras goijjé, bekkúne farot dóile ARSAr báindolla buliyaré bekkúne dua goríba. Te aró oinno oinno partir báindore de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun lamba thaim foijjonto de asé Kuran de hádisor dawot ókkol de asé, ARSAr fúañti de asé, átore milaiyaré de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buliyaré, bekkún bái bái boniyaré de asé, Rohingya koumor hókore hásil gorí faribo buliyaré de asé, ettefak óiyaré lorai gorí faribo fán, Mog Bormar loiyaré ducmon ókkol loiyaré de asé, beca beci dawot ókkol der. Añára aca gorí fottí uggwá báinde ARSAr fúañti de asé miliyaré, ettefak óiyaré de asé, sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumolla ARSAr báinde zendilla gorí gorér héndilla ham goríba buli añára aca gorí. Toi Allah pake añára Rohingya koumor zedukkún parti ókkol, group ókkol asé, bekkúnore de asé ettefak ettehad nosib formok. Bangladecór muhajir refugee kemot hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin Kuran de hádisor dawot ókkol der, Arkanor zobinot zaiyaré nizor hókolla lorai goríbolla, nizor hókore de asé hásil goríbolla buliyaré. Te añára aca gorí hókkani ulamaye keram ókkolor onora boyanore fúniyaré, Kuran de hádisor talim ókkolore fúniyaré de asé, sóiyi sóiyi gorí Arkanot zaiyaré lorai gorí faribolla, jihad gorí faribolla zalem ókkol loiyaré Allaye kobul gorouk. Allah pake añáre yó onora yó fottí zonore nizor hókot zaiyaré mozlum koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla fight gorí faribolla, lorai gorí faribolla buliyaré kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.